Halo, apa kabar kawan-kawan? Semoga kabarnya baik-baik saja. Di video kali ini Meheng mau makan mie kuah kawan-kawan. Mie kuah direbus, rebus mie kuah yang direbus. Di sini udah ada sayur bayam. Ini sayur bayam ya. Ya sayur bayam. Sama mie sedap ini kawan-kawan. 4 butir telur, wow. Menggoda banget. Sebelum kita makan, siapkan makanan kalian dulu kawan-kawan. Mari kita makan bareng. Jangan lupa di subscribe dulu kawan-kawan. Oke. Mari makan kawan-kawan. Pakai tangan biar lebih menikmati kawan-kawan. Bismillah. Wow. Telurnya kawan-kawan. Wah, setengah matang ini. Mantap kawan-kawan. Wah, sayurnya sangat menggoda. Jauh. Hmm. Hmm.
kenyang nih kawan-kawan. Mantap, asal lemoy. Sana nggak? Oh, banyak ternyata kawan-kawan. Yang bikin kenyang telurnya ini. Mantap. Gila rasanya kawan-kawan. Telurnya bikin kenyang. Oke, yang suka makan mie rebus, komen di kolom komentar teman-teman. Tunggu komentarnya, oke. Oh, 2 bungkus sudah kenyang ini. Kalau teman-teman berapa bungkus sekali makan Indomie? Jangan lupa komentar di kolom komentar ya. Oke guys. Oh. Yeah. Wow. Ya kawan-kawan, aku sudah tidak sanggup lagi. Oh, tahan dulu ya, istirahat dulu. Kembung bener sumpah. Ini tadi telurnya 4 sih. Kan sampai bersendawa. Nah, lagi bersendawa.
buat kawan-kawan, pokoknya sampai habis. Mantap, habis kawan-kawan. Udah kenyang, nggak bisa ini. Udah kenyang banget. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terus dukung channel saya kawan-kawan. Jangan lupa di subscribe, di share juga, oke. Goodbye.